7 December kokti salo Baro Takarjola bai khopjak kaisni bisino twiwi Khumulwng sub zone ni luajimung bai Commando Club o khwtwng bakmani panda songchajakha. Aro manjakha Baro Takarjola ni MLA Biswajit Koloi, 17 Gulagati ni MDC Ganesh Debbarma, 11 Mandai ni MLA Swapna Debbarma, abono karwi nangnai soknai adongrokbo manjakha. Pandao manjak phainairok khwtwng manwi khatung laijak tei Bubagranobo hambai yapharkha phainai chongbario Tipra Motha haino hai kwplai wngthung hinwibo sakha tong kosong lukurok. Phai sokphaijak West District borok gwnang Ganesh Debbarma, sir no koinai bini achukthai achukna bagwi. Oh, nakardi. South Radhapur ni phaidi, South Radhapur. Radhapur ni bachadi. Pushparani Debbarma, Bishulakshmi Debbarma, Patal Debbarma, Komla Debbarma, Radharani Debbarma. Radhapur ya, Radhapur. Radhapur ni nang. Rabi Konya Debbarma, Chikon Mala Debbarma, Budulakshmi Debbarma. Borok je side bisini bumung khujakmani, borokno koinai. Tai MDC sir, tai lagio chini sir song tongo, borokno koinai. Debbarma, Phul Kumari Debbarma. Good, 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 good. Yang naisiri kisa. Kisa mwnwi de, kisa mwnwi de. Anjali, Anjali Debbarma, tai khoroksa hwnkhe Bina. Yang, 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 yang. Yang naisik de, yang. Kaisa sapinai. Rabilakshmi, Saidra bisini panchayat ni tana di to, Saidra ni mananai, Saidra panchayat ni. Borno sidi. Ready, ready, ready. Hambai mario. Chini amchaini. Norok to bono jotono sinio. Bono bwrwi kwbangma khe ringo bono hai se. Belai phan gwnang. Bo tei kebo ya chini borok gwnang. Ganesh Debbarma, Honorable MDC, bono kaiblai hambai yapharo. Bo to sino bwrwi tongma mayung bo hwno, tam tam jan bo hwno, abo sakha tei bwrwi bus basan bai nai kha saliya. Taibo hambai mario chini oro phai sokphaijak. Chini kwcham khoroksa khe to chini kwcham CEM borom gwnang Buddha Debbarma, teibo hambai mario chini kwcham ex EM borom gwnang Chandradhoi Rupini, belai belai khe paiplai hambai ma yapharo borokno. Aswk bura wng thangmani yagulo phano, boyos bura wngya kok se boyos wng phano, chwng bai baksa khachigwi tini chini bubagrano hamjakmani bagwi, dophano hamjakmani bagwi chwng bai baksa khachigwi tongo, borokno paiplai hambai yapharo. Tai borok phaimanjak phaikha chini zonal ni chairman, vice chairman, sub zonal ni chairman, vice chairman, TWF ni Central Committee ni adongjwk song, tai chini senior leader rok, tai Mandai ni block president, TWF block president, YTF, joto chini yango dais o tongnai rokno ang kha kaham yapharo. Taibo kha kaham khe norokno swmai yapharo. Tini norok bubagrano hamjagwi, dophano hamjagwi, bubagrano loge ri tongnai rok, Tipra Mothani jotto warrior rok, chini chwla, chini bwrwi, ma phani soman joto ani khajang takhuk tei bukhuk chwngno tini o sarik jorani kha kaham yapharwi kok the thaini saono. Kok khe tini belai kheno ang khe khasi tongthogo. Tamni bai sai man, chwngno bui jeswk tola khiklai naio, chwng aswk thansa wng hai se. Chwngno bui jeswk khiklai naio, chwng aswk thansa wngo, amoni bagwi tini One North East achaio, chwng North East Uttor Purbanchal ek wngwi tongo hai se. Baksa baksa hwnkhe chwng North East thansa wngmani, o Uttor Purbanchalni borok thansa wngmani bagwi o Ingres amalni hai wanjwini dalali borok rok khe abono chajakya, abono kirijago. Aboni bagwi no Reboti song hai borok no nukha o Reboti Tripura kwcham MP, ang khe kwcham MP se khna muchungle bono. Borok wngkha wansani dalal. O nukha Madhupurni da Ganesh sabai abo khe Bangladesh ordek. Tam gel tong Bangladesh ni phaya borok Madhupur tongnai rokni. Nukha sabo bumo Bipin Debbarma thangnai 8 tarigo, 18 tarigo o Commando Club no manoniyo mukhyamantri no tei manoniyo montri Bikash Rajiv Bhattacharya no tubui o Commando Club o program ma khai. Boron borok tubu sai ma. O waisa MDC amolno borok twi phaio. Golaghat ni borok twi phaio. Mandai ni borok tubui. Kun mote khailaikha, tini je chwng khailaimani japhano ordek phano kaiya. Chwla bai bwrwi bai se phiyaba. Tini chini bubagrano hamjaknai rok le, oro to nuk ta amoni bubagra bwrwirokno hamjakma hema tongo. Oro je nung bwrwi rok mon kwbang. Chwla bwrwi bwrwi tinta constituency mili se tini Tipra Motha rok oro program khaima se kaya borokni. Bo kasala tinta constituency mili khailaikha borok phan thumlainani se. Khumulwngo phan thumlainani. Tipra Mothano Khumulwngo chwng mechenani hinwi phan thon thonwi phailai tero. Chini mangnio Bikash khe ekdom thaiken chenjak. Tei kwrwikha, Tipra Motha kwrwikha hinwi ang sibin chengmani samung. Ang bono swngna muchungo. 2018 o BJP government phainani swkang je protishruti rikha, 125th Amendment Bill pass khaiyai, TTAADC no norok phan bok senai hinwi samani a kok tintani protishruti palon khaiya norok. Delhi ni hoite, central government hoite direct funding TTAADC rwnai jabani. Tini tamni no kok tei saimaya. Tini Maharaja Bir Bikram ni bo tribal university khuloknai ni Gondasora o se norok protishruti noni istihar rwjak tongo. Ano tong istihar. Ei kok sai tong, kok sai tong. Borokni vision document o tongo. Phiyaba borokni vision document pogwi tabuk khe borok TTAADC o dokhol khainani muchungjak. Muchungjakma to kharap kok ya. Muchungma to muchung he ba. Hai phano bubagra tongsa TTAADC o kuno National Party oro joy lab khaimaya, Tipra Motha joy lab khaimaya 2026. Miya ang khnamani borok kathalo mananiya mukhyamantri tai Bikash, mananiya mukhyamantri, ang mukhyamantri hwnna muchungliya. Bo BJP ni kaisa montri, mukhyamantri sini su. Bo sara Tripura ni mukhyamantri wngya. Bo sudu BJP ni mukhyamantri sini su. Ang oro bo masaka. BJP ni party office swbaijak phuru sini, BJP ni morok bujak phuru sini, আমি কাউকে ছাড়বো না, এরকম বরদাস্ত করা হবে না hinwi bason nai bo. Dharmanagar o Congress rokni party office swbaijak phuru, bo tamni kok thaijak saimaya. Bilonia o CPM ni party no swbaijak phuru bo tamni kok saliya, hamde duskriti rokno chwng kunui prosroy riya hinwi. Tipra Motha ni borok bujakha. Ei Commando Club o je din 18 tarikh o program o Tipra Motha ni borok no latha bai da bai selai twi koma naikha ebong da bai utangkha, norok jotono sai mano. Tamni kok thaisa phano saya mai bo. Aro Borkatara thangwi miya sayuka, কাউকে বরখাস্ত করা হবে না। National পার্টিকে যারা হুঙ্কারি দেয়, আমরা সহ্য করবে না। Hinwi thangwi sai tongkha. Ang khe bono swngna muchungo, আমি মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী একটা কথাই জিজ্ঞাসা করতে চাই। আপনি কি শুধু বিজেপির মুখ্যমন্ত্রী, না রাজ্যের 40 লক্ষ মানুষের জন্য আপনি মুখ্যমন্ত্রী? আপনি এটা কেন ভুলে গেলেন? এই রাজ্যতে শুধু বিজেপি পার্টি করে না, অন্য পার্টিও আছে। যখন ধর্মনগরে এই কংগ্রেস পার্টি অফিসকে ভাঙচুর করা হয়েছে, কংগ্রেস কর্মীর উপর যখন আক্রমণ করা হয়েছে, তখন আপনি কিছু বললেন না। বিলোনিয়াতে CPM party office ভাঙচুর করা হয়েছে বিজেপি পার্টির দ্বারা, সিপিএম এর পার্টির কর্মীদেরকে মারধর করা হয়েছে, তখন আপনি দেখবেন না? এই খুমুলুঙে যেদিন আপনি এসেছিলেন, সেদিন তিপ্রা মথার কর্মীদেরকে আপনি মারধর করিয়ে দিয়েছেন এবং attempt to murder. আপনি কথা বলবেন না? Bo saglak abo khe. Bikas khe tamo Tripura rajyo kaisa ni bikas tongo. Sabka saath, sabka bikas. Ono khwnale, sabka bikas wngliya tabuk. Sudu bikas montri ni bikas wngso, tei keboni bikas wngliya. Nunukha, buini sao corruption bo. Boromura o, hatai kotor nukha, o tok tok tamona ko, chocolate pool nukha ble. Ayang khe highway nai khwnaui, je bebe nok tangwi kha. Nukha, tako highway borok sai mankha, mo bikas montri nok tini. Tako ayang khe kami, ayang khe guri kam thang ko khwnamani. Ha? Ayang khe guri kam thang ko ke. Bolen nangmini 2.5 bosoro kuno borok aswk kotipoti maya hai se. Bo se bini corruption tephu. Agartala nok building kotorma kotorma tangkha. Delhi o flat paikha. Bini jaga horon khai Rupini Maharaj ni bono joboro khe jaga segwi nakha. Bo to montri, tei bo montri. Bo se protibad, protirod, protibad, protishodh bo. Phaidi, phaidi, protishodh na phaidi chwng bai. Challenge nai chwng bai. Challenge nai chwng bai. Khomna tongkhe 2026 o fight khe phaidi, norbo chwng challenge nai nai. Oro Tipra Motha humki nani moto, kun maikrwng khomta kwrwi hai tang direct sorno thani. Khomta tongkhe phai. Tiprasa, Tipra hao chwng orono achaio, chwng kunu Bangladeshi bai borok bai tongya, chwng Tiprani bagwi chwng fight khainai hai se. Chini bubagrani bagwi chwng fight khainai. Tini nugo, ei BJP tamsa, sudu BJP ya, wanjwini intellectual rok, tamsa saidema, Tipra Mothara ADC তে কি develop করেছেন? লুটে পুটে খেয়েছেন। Kuno bujiya borok. ADC রেখে ADC, আর এটা তো আপনাদের সরকার। আপনারা কেন development করছেন না? Are ang tini amo nono budget twi kha, budget boy. Media rok samung chwng ang. Kwbangma news media o nugo. Bangla channel kwbang nugo. Tipra Motha TTAADC o hapang chalogwi tongo, tangbai development khaimani. Rajyoni budget prai 27,000 koti taka. ADC ni budget bwswk hor saiman matro 860 koti taka matro rohoro, je jagao 70% land tongo. Tini tamo ADC area ni lama hamya na na, ADC no dus peo borok. ADC area o, ADC o matro 6 koti bosoro rang rohoro rajyo sorkar. Matro 6 koti, je jagao 7,132.56 square kilometer o matro 6 koti rang rohoro bosoro. 6 koti matro RDO doptor ko ako rohor pi ota ni mano. PWD lama swnamnani bagwi. Lama swnamnani bagwi matro bosoro 6 koti rohoro. Amo 6 kilometer lama swnamnani paithago. ADC bai khe swnamnai. Borok tamo sa ADC area te শিক্ষার মান উন্নয়ন কমে গেছেন, স্কুল ভেঙে গেছেন, কেন ADC সরকার ডেভেলপ করছেন না? Ang nono sai khna rwno. Education, shikha o matro bwswk rang rohorjak, matro 1 koti 60 lokho taka rang rohorjago. 1633 ta school tongo, primary school. 1633 ta school tongo primary school ADC ni under o. Matro rang bwswk rohor 1 koti 60 lokho taka. School education development. Bahai khe development khainai? Bahai khe development khainai, amo joto Tiprasa area ni school khe tamo wngkha? Pun hapjak, tin kwrwi kha, chwng thang nukhe bwkha reo. Jephru ang chhatro songothon khaio, TSF khaio, protekta school thango chwng. Baksa school kwrwi buphang tolao ma pori. Buphang tolao ma pori, teachers kwrwi, beton rimano thangwi pai sorkar, abo tei saka. 860 koti o prai 600 koti no salary ri pai thango, beton riwi pai thango. Boron development khainai. A Reboti babu songkhe tamo hwnkhe ADC o rang luto pura chai tongkha. Tamo saka borok, norok khna kang baksa borok ni kok. TTAADC borok smoke house tangmani. Abo Patalkona theke suru khaiwi BJP ni chikon mikon Facebook live khai khaina bwrwi ma tamo khe mimo. Eta ko bwrwi masa ni mo. O ngoni. Tanushree, Tanushree. Nono ka Tanushree che bwrwi naithok sisi ke YouTube ramo nono khano. Ha? Kisa kan bai ekdom Hindi bai Bangla bai sasa jor nono te. Smoke house tangrimani TTAADC song rang sai pai khe. Ta rang hai chalai mano hai da. Rang hai chalai mano. Ang kisudin swkang Tribal Welfare Department hoite rang rohorjago. Tribal Welfare Committee ni ST committee o ang bo khoroksa committee member. Jokhon assembly o meeting uphuru ang swngkha, ma swngkha ang borokno, ang bo nugwi kwbwi de jala uanai thangkha. 44 koti taka rang rohormani chai paikha TTAADC government. Gumano sisa hai, tamo ko rang chai mano hai da. Swngkha ang Tribal Welfare ni, ani director no swngkha. Bwswk rang rohorjakha smoke house ni o. Matro 7 koti rang rohorjak, 7 koti 33 ta smoke house tabo swnamwi tongo agency 7 koti bai. 44 koti ni matro 7 koti rohorkhu. Abo tamni sa? Chwng rang rohor pai khe ble ni sa. Ang taisa ulo oro visit o phailai khe chwng committee ni hisabe. Guri nai khe Tripura rajyo o 33 ta jaga o prai construction 50% above no complete. Oro salsa ang chwng tei rang rohorkha ble ni sa. Tai bwswk rohorkha hwnkhe tei 11 koti rang rohorkha. Total 18 koti taka rang rohorjakha smoke house ni babodo, kintu bophuru rohor swkang. Visit ni 1 mas swkang. Rang rohorkha no logi buji ma sapha. Rang rohorkha khainai da matro 18 koti rang rohorjakgo 44 koti ni jaga o. Abo se tamsa TTAADC government rok smoke house ni mungwi rang chai paikha. Ha? Omo sompurno false. Chini Tiprasa no, ei manle Reboti hai borok rok, o kwcham MP hinwi bo sujok nawi o wansa rokni dalali khai khaiwi chini bubagrano hamya sanani, omono samung borok no samung. Jephuru si hai, ei, wa, o swngdi, hingke tamo swngnai to kai, ADC election gana khaba. ADC election paino, o Reboti sini khusba najagra, o de khita rohorjago nai si. TTAADC o tabuk BJP no sorkar gothon khaidi no. Khaidi kaham kok. Norokni aswk election khainani bwkha tongkhe, tangwi VC election no khairokya sa. VC election tangwi khairokya. Norokni aswk support tongkhe, Mananiya Montri Bikash Debbarma, nini o protibad, tamni kamo, protibad, protisukha, Protirod, protibad, protishod bo. Aswk protishod nana muchung khai. Election khaidi, bisi election. Nono protishod na nangya, protibad bo khai nangya, election khaidi. Election khaiya. Ha? Omo gonotontro raida. Democracy wngkha public ni bai tongo hai se. Public ni kok sanai, public no asol power, nino sabka saath sabka bikas, sudu bikas simi bikas no tongthai wngla hai se. Tini borok jotono sai mankha, nini a moidano thang thangwi, mukhyamantri tlang tlang thangwi, borok ni se police kwbang barricade diwi, nwng party khaiwi, program khaiwi, kuno ekta budbar gla hai se mananiya montri Anand sana muchungo. Miya khoroksa matro khoroksa borok katholo joining. Khoroksa se khoroksa swnam se borok, khoroksa se 60 family swnam borok. 10 jona no khe 100 swnamo. Norok tamo uansukna di, borok 30 jona uansuk khe abo khoroknwi barangya uansuk di. 10 jona saka abo 100 jona saka maximum wngkha 6 theke 10 jon. Joining khaidi bo. Abo sabo joining khai saima. Ebang khus khainai kha. Aboro Motha buya, CPM buya, Congress buya, age BJP khaimani, IPFT khaimani sa asugwi tongkha ta. Bono mote joining khairo borok. O thek tamni bagwi, mane Delhi o rohornani hai ta ko borok. Ayang BJP no joining khai tong ble, thek joining khainani. Akhe mananiya mukhyamantri suwano. O mai thek bo bai khe mon mukhyamantri saiman bana. Koto daittobanshil byakti, Tripura ni mukhyamantri. Bo bahai khe amtwi fake joining nai mana wano ba. Kaje 4ta bo bajekha, teke kwchangna khe head ba. Hingke chwng aswk len laikla, norok bo ayang o khudung manai phai ba biyang aswk omorok sai tongkha bani sai mano. Kok kwrwi, waisa waisa sujuk ma phano ma sao norok no bo. Chwng chini nasikmung no tongna nangnai, chini bubagra chwngno sao one North East. Chwng o North East, tini chini Tiprasa rok chini chwng ya, sara North East Seven Sister ni borok rok tini thansa ni chwng bachakha, chini odhikar, chini manthai, chini justice ni bagwi chwng thansa khe awaj rwnai, amoni bagwi chwng jotto sao one North East, chwng thansa wngnai nangnai, chwng kebono yakar laya. Jara tinibo o British hani hai wansarokni dalali tongnai rok, phatar hani borokni dalali wngnai rok ang sana muchungo, norokni bo jora tongkho. Norokni bo jora tongkho, phaidi thansa o, one North East o phaidi, chwng norokno bo hamjago phaisi. Norok bo phaidi chwng bai baksa. Dophani bagwi samung khaileno, Tiprasani bagwi dopha, dophani bagwi samung khaileno. Borok kintu ektano matro mano, Tipra Mothano hamya sanani, bubagrano hamya sanani. Ang sana muchungo borokno, norokni aswk bukhuk tong hwnkhe, norokni bwkha tong hwnkhe, sadi thani BJP sorkarno, rajyo sorkarno sadi, Kokborokno Roman horo bai khaiwi proshno potro ma sapoknai, Tiprasani 99% demand. O 2 din swkang, 1 sapta swkang. 1 sapta swkang, Tribal Commission, kaisa commission phaikha. Ang omono saka, ei Tripura rajyo o prai 44 bosor kai thangkha. Kokborok bhasano rajyo bhasha hisab sikriti rimani. Kintu tini sa jora, tini sa jora Kokborokni kuno script tabsa jora tei recognize khaijakya. Roman horo bai de sinai, tamo bhasha bai sinai. Tini chini channel o TBSE ni bisingo English medium tongo, CBSE, ICSE board exam tini tamo phai tong kwtal. Borok tamo bai proshno potro porinai. Tini bo chini channel o hotobumbo. Tini bo chini channel o wanajak. Obo khe borok sai manglak. Obo khe borok sai manglak. Tiprasano bagwi kena becha khainani, bahai khe party khainani, obo tini borok chinta khainani. Kajei, ang bono sana muchungo chwng thansa ma tongnai, bubagra chini leader, bubagrani ekmatro chwngno justice ri manai, chini bagwi samung khai manai, chini kok video thangwi sai manai nai, ang bai chwng thansa nani dorkar. Kaje tei kok saglak, chwng obono nong thani obono sanai nok kuno tawara de, o Bikas hai, Bikas hai, o Bipin hai borok, o dalali hai borok rok, borok para para thani hai o wang swngwi tongo, o bai kuno nang khe 2026 o Tipra Mothani ADC hapangno phai pinai, obo 100% sure tongnai hai kuno tawara. Kuno tamo. 2028 o chini bubagra CM wngnai, aphuru se chini challenge phunuknai, aphuru se chini Tiprasa challenge phunuknai, chini bubagra tamo chis, Tiprasa tamo chis hai se. Ade tawade takiride songram khainai, fight khainai jisung. A masa musni rangni dalali bai, o rangni dor, rangni dapor nima bai, omo bisi din tikya hai se. Nwng borokni borok bo jotesto sio. Tabo 4-5 koti rang khe dapor dinani. O stage thangwi kok kwrak kwrak sanani. Protibad, protisod. Omoni result man hai se. Sa protisod najak, sa protisod protibad khai chwng phunugwi nai norok nai se. Jora nasingwi tongo, norok chwng nasingwi tongo hai se. So thank you, hambai. Chwng pailainai oro matro 7ta bisi si, tei sana pogwi thangkha. O 18 tarigo, a borok, a tamo hwnmano, Khumbularok, a BJP rok tak lai phailaimani. Sara 3ta constituency tongso borok bai chwngna matro 7ta bisi si oro. Takarjala borok phaibai ko, o je 7ta bisi si ko. Chwng phaibai khe tamo hwnno, borok chwng challenge nai khe. Chwng bai Khumulwngo se borok ekdom tamo hwnwi kheno sek na je sa ta khe borok. Kaisa gan nukha gan. Ha? Khumulwng ko saboni ni gan no kaisa borok ta BJP rok gan kisa khainai borokni. O gan rok kunu kaisa sukla Tipra thansa tongo bubagra logi. Hambai jotono, thank you once again, bubagra longthung, Tipra Motha YTF longthung, hambai.